Dyro Dduw dy nawdd, ac y nawdd nerth, ac y nerth deall, ac yn neall gwybod, ac yng ngwybod gwybod y cyfiawn, ac yng ngwybod y cyfiawn ei garu, ac o garu, caru pob hanfod, ac ym mhob hanfod, caru Duw, Duw a phob daioni. Bore da iawn i chi gyd o faes yr Eisteddfod yma ym Mhontypridd. Croeso cynnes i chi i'r oedfa ddigidol a diolch i chi am ymuno ni. Bydd y myfyrdod heddi yng ngofal Tudur Dylan, Diolch o flaen llaw iddo fe am ei gyfraniad i'r oedfa. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Dewch, canwn yn llawen i'r Arglwydd. Rhon o rogaeth i graig ein iachawdwriaeth. Down i'w bresenoldeb a diolch. Rhon o rogaeth iddo a chaneuon mawl. Oherwydd Duw mawr yw'r Arglwydd, a brenin mawr goruwch yr holl dduwiau. Yn ei law ef y mae'r dyfnderau'r ddaear, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth. Ei ddwylo ef a greodd y sychdir. Dewch, addolwn ac ymgrymwn. Plygwn ein griniau ger bron yr Arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninnen bobl iddo, a defaid ei borfa. Heddiw, cewch wybod i rym, os gwrandewch ar ei lais. Parc Ynys Angharad, Pontypridd. Wythnos gynta' mis Awst a dyma safle'r Steddfod Genedlaethol. Parc Ynys Angharad cyn i'r pebyll a'r stondina a'r pafiliwn a'r baneri gael eu codi. Un o'r pethau parhaol sy yn y parc ydy cofeb i Evan a James James, awdur a chyfansoddwr Hen Wlad Fy Nhadau. Y tad a'r mab fu'n gyfrifol am y gân Glan Rhondda fel ei galwyd hi'n wreiddiol. A thra 'da ni ym Mhontypridd, mae'n rhaid cael cipolwg ar yr hen bont hynod, sy'n dal i gael ei defnyddio heddiw gan gerddwyr dros Afon Taf. Cyn mentro'r dre, mi awn ni heibio i Eglwys Sant Mathew. Eglwys sy wedi cau erbyn hyn, a'r eiddew gwyrdd a byd natur yn ail feddiannu'r hen le. Lle sy'n dal i fynd ydy Canolfan Grogs, lle mae llawer o enwogion y byd rygbi wedi cael eu hanfarwoli yn y cerfluniau bach hynod. Ac yn arbennig un o Robin McBryde yng ngwisg Ceidwad y Cledd. Wrth gerdded ar y stryd fawr, yn lle edrych i fyny, edrychwch i lawr, ac mi welwch chi ddyfyniadau cyfarwydd am y lle. Un oedd yn gyfarwydd â Phontypridd oedd Iolo Morgannwg, a dyma leoliad y Maen Chwif lle cynhaliodd o gyfarfod o'r orsedd i ddathlu'r heddwch efo Ffrainc dros 200 mlynedd yn ôl. Ia, dathlu heddwch. Dyna hyfryd pe bydden ni'n gallu gwneud hynny heddiw. Aberdâr ydy un o'r llefydd mwyaf gogleddol yn nalgylch yr Eisteddfod, yng Nghwm Cynon. A thra bod dinasoedd a threfi eraill yn codi cofebau i filwyr a chadfridogion rhyfel, mae'n braf mai cofeb i Caradog sy yng nghanol Aberdâr. Arweinydd côr a fu'n fuddugol ddwywaith mewn cystadlaethau corawl yn y Crystal Palace yn Llundain. Dyrchafu rhywun sy'n creu ag nid rhywun sy'n lladd. Un o chwedla enwoca'r ardal ydy hanes yr hedwr, Guto Nyth Brân, ac mae'r gofeb yma i'w gweld yn Aberpennar ychydig yn nes i lawr y cwm. Wrth fynd allan o Bont-y-pridd i gyfeiriad Porth, mi welwch chi adeilad Capel Bedyddwyr Rhondda, un o'r myrdd capeli sy yn yr ardal, a phob un wedi bod yn dyst i ddiwygiad 19 dim 4 dim 5. Yng Nglyn Rhedyn mae Llyn y Forwyn. A'r Forwyn yn union fel hanes Llyn y Fan, wedi dod allan o'r llyn i fyd pobl. Mae'r ysgol gynradd Gymraeg yn y pentre wedi henwi ar ôl y llyn. O flaen Llechau gyferbyn mae golygfa fendigedig i ben ucha Cwm Rhondda Fach. Wrth fynd nôl i waelod y cwm, mae olion gweithfeydd ym mhob man. A sawl llithriad yn yn atgoffa fod y tir yn dal i gynnig peryglon hyd heddiw. Wrth i ni deithio i fyny Cwm Rhondda Fawr, da ni eto'n cael yn hatgoffa o'r capeli a fu'n grud i ddiwylliant a chrefydd yr ardal. A sôn am ddiwylliant, mae cerrig yr Orsedd, Steddfod Treorci 1928, wedi cael cymdogion agos yn ddiweddar. A dyma ni'n cyrraedd Treorci ei hun, lle mae hyd yn oed enwa'r siopa mewn cynghanedd. Dyma'r stryd fawr a'r baneri a'r arwyddion yn barod i groesawu Cymru gyfan i'r fro. Wrth deithio ymhellach i ben pella Cwm Rhondda Fawr, mae mynydd Pen Pych yn dod i'r golwg. Pen y Pump Ych ydy'r tarddiad yn ôl rhai, ac mae'n werth parcio'r car ym mhen draw'r cwm, a chychwyn ar y llwybr cerdded i weld y golygfeydd godidog. Ar y ffordd i fyny, mi glywch chi sŵn dŵr yn taro yn erbyn creigiau. Ac ychydig yn nes ymlaen mi ddewch chi i'w golwg hi, rhaeadr hyfryd Berw Wion. Am ryw reswm, afon Lluest ydy enw'r afon tan hynny, ond o'r rhaeadr i lawr, ar y map, mae hi'n newid i henw i Berw Wion. Unwaith y byddwch chi wedi cyrraedd y rhaeadr, does dim llawer i fynd wedyn, nes cyrraedd copa Pen Pych, a golygfa fendigedig o Gwm Rhondda mor bell â Thon Pentre a'r Gelli. Ar y ffordd nôl i lawr, dyma sylwi ar fainc a bwrdd cyfleus i orffwyso. Pan osodwyd y fainc, mae'n siŵr nad oedd dim coed i'w gweld o'i blaen i, o gwbl. Ac os edrychwch chi ar y map, mae arwydd fod golygfeydd hyfryd o'r fan hon hefyd i gyfeiriad cwm efo'r enw bendigedig Cwm Selsig. Mae'r coed wedi dechrau tyfu, ac mae Cwm Selsig yn prysur ddiflannu o'r golwg. Ymhen rhyw ddeng mlynedd, wrth eistedd ar y fainc, fydd dim byd i weld, mae'n siŵr. Ond mi fydd pawb sy'n gwybod, yn gwybod yn iawn, fod Cwm Selsig yn dal yno, er gwaetha'r coed. Ond o Glan Rhondda i Gwm Rhondda. Emyn dôn hynod o boblogaidd yw Cwm Rhondda, a gyfansoddwyd gan John Hughes yn y flwyddyn 1907, yn dilyn cais oddi wrth arweinydd Capel Rhondda Trehopcyn am emyn newydd i'w ganu mewn gŵyl gerdd a drefnwyd ar gyfer mis Tachwedd y flwyddyn honno. Daeth yr emyn dôn yn boblogaidd i'w ganu mewn gemau rygbi a phêl-droed i'r geiriau Saesneg 'Bread of Heaven'. Fe orchmynnodd y Parchedig Elfed Lewis, Archdderwydd Cymru o 1924 i 1928 iddi gael ei gwahardd o gapeli gan ei bod yn cael ei chanu ar feysydd pêl-droed. Mae'n rhyfedd meddwl bod Glan Rhondda, sef ein hanthem genedlaethol, a Chwm Rhondda, ill dau i'w clywed yn cael eu canu mewn gemau rygbi. Tra bod mynd o hyd ar garu'n hanthem genedlaethol, tawodd nodau Cwm Rhondda gyda threigl y blynyddoedd. Ond fe fydd digon o ganu yn y Rhondda yn ystod yr wythnos hon. Boed llwyddiant a bendith ar Eisteddfod Genedlaethol Rhondda Cynon Taf. A gadewch i ni gychwyn ein hwythnos drwy ganu geiriau Ann Griffiths, Wele'n sefyll rhwng y myrtwydd, A'r emyn dôn John Hughes, Cwm Rhondda. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, edrych arnon ni nawr o Dduw wrth i ni droi atat mewn gweddi. Diolch i ti Arglwydd am y Sul hwn ac am yr oedfa hon. Diolch i ti Arglwydd am gael gychwyn yr wythnos newydd hon gyda'n gilydd mewn act o addoliad fel hyn. Y'n ni'n gweddio, Dduw Dad, y byddwn ni yn ystod yr wythnos hon yn cofio amdanat ti, pa le bynnag y byddwn ni, a pha beth bynnag y byddwn ni'n gwneud. Ond maddau i ni Arglwydd os fyddwn ni yn anghofio amdano ti o bryd i'w gilydd, yng nghanol hwyl a miri a phrysurdeb bywyd. Ond y'n ni'n cymryd cysur mawr Arglwydd yn y ffaith nad wyt ti'n Dduw sydd fyth yn anghofio amdano ni. I ni ar gychwyn Arglwydd wythnos gyffroes iawn yn ein hanes ni fel cenedl. Wythnos Eisteddfod Genedlaethol Cymru. Ac fe ofynnwn ni Arglwydd am dy fendith ar holl weithgarwch yr Eisteddfod yr wythnos hon. Diolch Arglwydd bod gyda ni ŵyl y gallwn ni fod yn falch ohoni. Diolch am ei dylanwad ar ein bywydau ni ar hyd y cenedlaethau ac am ei chyfraniad i fywyd diwylliannol ac i iaith ac i hanes ein cenedl ni. Diolch Arglwydd am Gymru ac am bob peth sydd yn perthyn i'n cenedl. Diolch mai ti Arglwydd sydd yn ordeinio cenhedloedd, a bod cenedl mor fechan â chenedl Cymru yn medru bod yn offeryn effeithiol iawn yn dy ddwylo di. Diolch Arglwydd am dystiolaeth d'eglwys di yn y genedl hon ar hyd y canrifoedd. Am iddi gyfrannu cymaint tuag at ei hanes a'i llenyddiaeth, a'i dramâu, am iddi fod yn dyst hefyd i'th genadwri di yn yr iaith Gymraeg. Arglwydd, erbyn hyn, ni'n teimlo bod ni'n perthyn i'r lleiafrif yma yng Nghymru. Ond wrth i ni edrych yn ôl dros hanes yr Eglwys Gristnogol, Y'n ni'n gweld, Arglwydd, dy fod ti wedi gweld posibiliadau mawr yn yr ychydig rai eriod. Defnyddia ni felly, Arglwydd, yr ychydig rai sydd yn perthyn i'r genedl fach hon, i fod yn offerynnau effeithiol yn dy ddwylo di, ac i blannu hadau gobaith lle mae anobaith, ffydd lle mae amheuaeth, goleuni lle mae tywyllwch, bywyd lle mae marwolaeth. Defnyddia'n doniau ni, Arglwydd, defnyddia'n talente. Defnyddia bob peth yr wyt ti wedi'n bendithio ni â nhw. Helpa ni ddefnyddio'r pethau hynny'n adeiladol, er mwyn cyfrannu hyd eithaf yn gallu i'r gymuned sydd yn ein hamgylchynu, i'n cenedl ni ni. A helpa ni hefyd i ehangu'n gorwelion ac i fod yn ymwybodol o'n cyfrifoldeb ni tuag at ein byd ni, tuag at y greadigaeth hon. Gan gofio, Arglwydd, bod dy blant di, pob yr un ohonyn nhw, yn rhan o dy greadigaeth di. Ac fe weddïon ni dros dy blant di mhob man heddi, Arglwydd. Yn enwedig dros y rheini sydd yn wynebu'r wythnos newydd hon mewn ofn a phryder a phoen. A phan y byddwn ni'n clywed y waedd honno o'r maen llog, Arglwydd, a oes heddwch, heddwch. Bydded i'r waedd honno o heddwch fod yn fwy na gair yn unig, ond yn fodd i'n hannog ni i weithredu, i fod yn dangnefedd wneuthurwyr, yn dangnefeddwyr yn ein byd ni. Bendithia felly, Arglwydd, y dyddiau nesa hyn. Bendithia'r gwyliau, bendithia tymor yr haf i bawb. Yr ysgolion bellach wedi torri lan a'r teuluoedd yn mynd i gwahanol gyfeiriadau. Bendithia bob awr o hamdden. Ond os na fydd bobl yn mynd ymhell o gatre, Arglwydd, bendithia eu haelwydydd a'u hamser gyda'u teuluoedd. Yn enw Iesu Grist ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Yn dysgodd ni wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch yn fawr iawn i Tudur Dylan am i gyfraniad gwerthfawr iawn i'r oedfa. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. O Bontypridd, hwyl fawr i chi gyd.